Islam. E ankor enn fwa, here Hisham Dahri, personal trainer Daily Lift. La, zordi ki tem mo pou aborde, se bann keto diets, ok? Nou pe trouve ki lor social media, ena boukou bann reklam pe pase lor keto, perdi pwa tre, tre rapid, et cetera, et cetera. Me zot bizin konpran enn zafer, bann kamarad. Tou sinpleman ki bann supplement companies, zot bien kone sikolozi imin, kouma li marse. Nou tou anvi fer tigit zefor pou nou gagn gro rezilta. Alor, zot pe zwe lor sa. Alor, pa les zot berne kouma enn reklam. Li pa posib ki enn dimoun ki perdi 10 a 20 kilo dan lespas enn mwa. Ok? Sa, li pa fezab sa. Ok? Me mintnan, konpran enn zafer, se kwa le keto? Le keto, tou sinpleman, ou ena enn diet ki high in fats, dakor, apre medium, li vinn protein, avek tre pe de carbohydrates. Ok? Me mintnan, sa bann prodwi la, li kapav mars bien dan Lerop ou Lamerik, dan bann pei western, parski kifer, bannla zot diet pa otan high in carbohydrates kouma dan Moris. Alor, si enn kamarad anvi fer keto, fode pa li kapav sorti, kouma dir, dan enn pozision kot li abitie manz diri lanwit e lezour. Li manz minn, dipin, pomdeter plant, sa la, apre enn sel kou, li koup tou sa la, right? Li al lor enn keto. Apre ki pou ariv so lekor, so ormonn, so linteryer, me li pa adaptable, ok? Alor, si ena enn bann kamarad ki pe pans pou al lor keto, pena nanye mesan ladan, me ou bizin transition dan sa keto la. Alor, si dizon par exanp, ou manz 400 gram de high glycemic carbohydrates, ou bizin, au fur et à mesure, redwir sa kantite la, pa nek aret li sek. Ok? Alor, dizon, zot pran 2 ou 3 mwa pou zot bes zot carbohydrates e gradually, zot ogmant zot protein e zot ogmant zot fats. Ok? Pa les zot berne par bann quick fixes, parski dan dieting, pena quick fixes, ok? Ou bizin travay hard, ou bizin dedicated e ou bizin fer zefor, ok? Mintnan, dan keto diet, ki ou kapav manze? Bann manze kouma bann laviann, bann pwason, fatty fish, ou gagn bann dizef, ou gagn bann diber, bann lakrem, ou gagn bann fromaz, ou gagn bann nuts and seeds, ou osi ou gagn bann bon delwil, ou gagn bann zavoka, avek ou gagn bann legim kouler ver, ok? Parski bann legim kouler ver, zot high in fiber, very low in carbohydrates. Mintnan, keto, ena plizier ratios ki ou kapav pran an konsiderasion, ok? Ou kapav sey enn, ok? Si sa pa mars tro bien, ou sey lot, ou sey lot, ou fer enn elimination process, ok? Mintnan, premie dabor, nou ena de ratios, ou gagn 20% de protein, 5% de carbohydrates, 75% de gres, ok? Swa ou fer sa la, ou enn lot, ou fer 35% de protein, 5% de carbohydrates ek 60% de healthy fats. Avek ena enn trwaziem, li pe dir ou, ou fer 5 strict keto days, avek ou fer 2 days high carb, ou fer enn siklaz. Alor, mintnan, ou ena enn swa, dakor? Mintnan, bann kamarad, zot pou dir kouma, be atann, me si nou manz tro boukou lagres, me kolesterol, be li ni so, ok? Me se vre. Me selman si ou manz move kolesterol, biensir, ou pou al gagn sa problem la, bann move fats, ok? Alor, fer par exanp, zot al manz dipin frir, zot al manz gato pima, zot pou manz takeaway, et cetera. Pena bann bon lagres ladan. Parski kifer pou ena bon lagres? Ou panse sa bann marsan la pou aste top quality oils pou servi klian? Zot pa pou fer li. Alor, se zot ki bizin find out bann healthy oils, ou gagn bann flaxseed oil, ou gagn MCT oil, ou gagn olive oil, ou gagn delwil rezin, tou sa bann bon delwil ki ou kapav servi. E osi ena bann bon fromaz, ok? Dan bann fromaz, ou li pou high protein, low carb, high fats, ki tre, tre bon. Alor, bann kamarad, pou bann, si zot pe pans pou fer enn keto, zot bizin kalkile, be zot bizin fer enn tranzision, ok? Dan sa bann ratios la, kouma zot fini fer sa, zot get kot zot lekor kouma pe adapte, ok? Si zot trouve, zot pe koumans gagn bann douler dan zot zwin, zot pe koumans gagn bloating, zot pa santi zot bien, me petet sa diet la, li pa pou zot. Ok, parski sa bann, kan ou fer sanzman dan manze drastik, li kre bann inflamasion dan ou lekor. E sa bann inflamasion la, li vreman, li pa nice at all. Ok? Alor, bann kamarad, ena boukou reklam, ok, ou pe trouve. Pa les zot berne, reflesi bien, get ki zot pe fer avan, fer otan resers ki posib, pa demann kamarad, rod bann exper e fer de sort zot swegn zot lasante to the maximum possible. I La Lift Army, take care. Bless.